Shmai pawb, croeso i'r cyflwyniad yma sydd mynd i esbonio i chi sut i ddefnyddio y dosraniad Chi-Sgwâr mwyn gwneud prawf llwyddiant ffit ar tebygolrwydd. So mae'r gwaith yma yn berthnasol i'r uned Ystadegaeth Pellach A sydd yn rhan o'r gymwyster Mathemateg bellach, sef y cymwyster Uwch Gyfrannol byddai'r Ystadegaeth Pellach A. Cyn i ddechrau, just edrych ar y link ar y gwylod sydd yn dangos link ar gyfer gwefan Carlam Cymru, sef carlam.cymru/cy/. Os ewch chi fan'na, mae llwyth o fideos arall i helpu chi gael y broses o adolygu ar gyfer eich aroliadau lefel A chi. So yn gyntaf, hwn yw'r rhan gyntaf y cyflwyniad, sef diffinio Chi-Sgwâr ac edrych ar sut i ddefnyddio fe. So ci yw llythyren Groegaidd x, sef ci ni'n dweud e. Mae'r sillafu cy, hy, i dot. Mae dosraniad Chi-Sgwâr yn un di-dor, ac mae ganddo parametr positif v sydd yn diffinio ei siap. Fel mae'r enw yn awgrymu, mae Chi-Sgwâr ddim yn gallu cymeryd gwerth negatif. Mae'r parametr v wedyn ni yn dangos graddau o rhyddid o dosraniad ac roedd yn diffinio dosraniad Chi-Sgwâr gyda v gradd o rhyddid. Y nodiant mi'n ni'n defnyddio yw nodiant ar y gwaelod fan hyn, sef hwn. So mae dyn ni x wedi sgwario, a wedyn mae gen ni v bach ar y gwaelod wedyn sy'n diffinio y graddau o rhyddid sydd gyda ni ar ei gyfer e. Nodweddion pwysig ar gyfer Chi-Sgwâr. Mae dosraniad Chi-Sgwâr gyda parametr v, gyda cymydr v ac amrywiant 2v. Mae dosraniad Chi-Sgwâr gyda parametr v hefyd gyda modd wrth v minus 2 pan mae v yn fwy na 2. Mae'r ddau nodwedd yna ni ddim yn mynd i fod yn defnyddio yn yr uned yma, ond be ni'n mynd i fod yn defnyddio yw y trydydd pwynt, sef defnyddio'r table i gyfrifo tebygolrwyddau Chi-Sgwâr. Mae'r tablau hyn yn mynd i fod ar tudalen 12 yn y llyfryn tablets. Byddai werth bod copi o hwn gyda chi. Byddai'n dangos hwn ar y sgrin i chi hefyd, ond byddai copi o hwn yn gwerthfawr iawn i chi wrth i ni mynd trwy'r enghreifftiau canlynol. Felly, ar tudalen 12 o'r llyfryn tablet, dyma beth bydd gyda chi. So hwn yw'r tabl 6, pwyntiau canlynol o dosraniad Chi-Sgwâr. Mae'r tabl yn rhoi gwerthoedd x sy'n bodloni tebygolrwydd o x yn llai na ac yn haflu x sy'n hafal i p, sef hwn fan hyn. Mae hwnna'n bwysig bod yn llai na ac yn haflu, a gan chi siŵr fod wedi bod defnyddio dosraniadau binomial a Poisson hefyd ar eich cyfrifiannellau chi, yn debyg iawn bod yn llai na ac yn hafal i fan hyn. So beth sydd gyda ni yn y tabl yw mae gyda ni parametr v ar y chwith, so gwerthoedd v gyda ni yn gweithredu i lawr fan hyn, a wedyn mae gyda ni gwerthoedd p lan y top fan hyn, so gwerthoedd gwahanol p. A wedyn yn y canol, mae rhain yn gyfateb wedyn i tebygolrwyddau gwahanol yn y tabl. Un nodyn amdano hwn, falle os ych chi yn neud bach o Google ac yn y blaen, mae cafodd dosraniad Chi-Sgwâr ei greu gan rhywun o'r enw Carl Pearson. Mae'r dosraniad ambell waith yn cael ei alw yn dosraniad Pearson. So falle byddwch chi'n, os chi'n neud bach o Google yn chwilio am pethau ar y we amdano hwn, falle byddwch dod draws fel prawf Pearson neu dosraniad Pearson, ond hwnna yw'r un peth ar dosraniad Chi-Sgwâr fyna. Just gwybodaeth i chi fyna, rhag ofn bod chi'n ffindo rhywbeth tebyg ond mae'n cael ei alw'n Pearson yn lle. So beth ni'n mynd i wneud? Felly, beth ni'n mynd i wneud nawr yw jyst dangos cwbl enghreifftiau syml i chi o sut i ddefnyddio'r table mwyn cyfrifo Chi-Sgwâr gwahanol fan hyn. So, yn gyntaf, gyda ni tebygolrwydd o Chi-Sgwâr gyda v yn 1 yn llai na 2.706. Nawr, 2.706 wrth gwrs yw gwerth x ni fan hyn. So fan hyn, ni eisiau gweithio mas beth byddai gwerth p. So ni'n mynd i fod yn defnyddio hwn fan hyn. So tebygolrwydd o Chi-Sgwâr gyda parametr v yn llai nag x
yn hafal I gwerth P. Yna beth ni'n mynd gweithio mas. Felly, os ni'n edrych ar y tabl, gwerthoedd P, wrth gwrs, sydd ar y top, gwerthoedd V sydd yn mynd lawr ar ochr chwith fan hyn. Felly, fi chi gweld yn glir, so fan hyn, gwerth V fi yw 1, gan taw 1 sydd ar gwaelod hwn fan hyn, so mae V, hwnna yw V fi, iawn. Mae V mynd i fod yn hafal I 1 fan hyn. Tebygolrwydd fi fan hyn, sef gwerth X fi yw 2.706. Jyst yn mynd ar draws y rhes, neu mae fi yn hafal I 1. Ni chi gweld yn glir, mae 2.706 fan hyn, sydd yn gyfateb wedyn ni I gwerth P o 0.9 yn fyna. So fi chi gweud fan hyn, tebygolrwydd o chi-sgwâr gyda fi'n hafal I 1 yn llai na 2.706 yw 0.9. Felly gwerth P fi yw 0.9. Dyma enghraifft arall. So, tro hyn, mae chi-sgwâr gyda fi yn hafal I 5 yn fwy na 16.750. Wrth gwrs, mae'r fformula yn rhoi chi-sgwâr gyda paramedr, tebygolrwydd o chi-sgwâr gyda paramedr fi yn llai nag X yn hafal I P. Mae hwn yn fwy na. Felly, sut ni'n mynd delio gyda hwn? Wel, yn gyntaf, fi'n mynd I ystyried fi yn 5. So, os fi'n mynd I rhes, mae fi yn 5, mae fe lawr fan hyn. So, edrych ar draws y rhes, fi'n chi gweld eto, mae 16.750 ar y diwedd fan hyn. Mae hwnna'n gyfateb I gwerth P o 0.995. Nawr fi'n defnyddio fformula yn y bocs melyn fan hyn. Okay, so fi chi gweud bod chi-sgwâr gyda fi yn hafal I 5 sy'n llai na 16.750 mynd I fod yn hafal I 0.995. Ond dim na beth mae'r cwestiwn yn gofyn. Mae'r cwestiwn yn gofyn I gyfrifo tebygolrwydd bod chi-sgwâr gyda paramedr 5 yn fwy na 16.750. Felly I wneud hwnna, a'r un fath o ddull byddwch chi defnyddio gyda dosraniad binomial a Poisson yn y gorffennol, rhaid ni wedyn wneud 1 tynnu 0.995. So bydd hwnna wedyn yn rhoi ateb I fi ar y diwedd o 0.005 sy'n cael ei cuddio ar hyn o bryd tu ôl I fy ngwyneb I. Okay. Enghraifft sydd yn defnyddio dull tebyg ond wedi cael ei ysgrifennu mewn ffordd gwahanol yw hwn. So mae hwn yn gweud, beth yw pwynt canrannol uchaf 1% ar gyfer dosraniad chi-sgwâr gyda fi yn hafal I 3. Eto, ni'n defnyddio fformula yma. So chi-sgwâr gyda paramedr fi yn llai nag X yn hafal I P. Nawr, pwynt canrannol uchaf 1% bydde hyn. So 1% uchaf yw 100% tynnu 1%, so ni'n edrych am 99% fan hyn. Nawr, hwnna'n gyfateb I gwerth P o 0.99. Eto, os ni'n edrych ar y tabl, yn y cwestiwn yma, gwerth fi yw 3, gyda 3 sydd ar y gwaelod fyna yn bwys y symbol chi-sgwâr. So ni'n edrych ar y res sy'n cynnwys fi yn 3. Os ni'n mynd ar draw wedyn ni gwerth P o 0.99, fe fan hyn, a mae hwnna'n gyfateb I 11.345. Felly fi chi gweud fan hyn, taw y tebygolrwydd o chi-sgwâr gyda fi yn hafal I 3 yn llai na 11.345 bydd yn hafal I 0.99. Felly gwerth X fi fan hyn yw 11.345. A dyna fe am y cwestiwn yma. Felly fi'n gobeithio bod chi'n eitha hapus erbyn hyn ar sut I ddefnyddio'r table I gweithio hwn mas. Felly nes I sôn ar y dechrau beth oedd pwrpas y dosraniad chi-sgwâr. So mae'r dosraniad yn didor, ar gyfer data didor, a be ni'n neud yw ni'n gallu creu prawf llwyddiant y ffit ar tebygolrwydd gan ddefnyddio hwn. So mae bras amcan ystadegyn chi-sgwâr ar gyfer llwyddiant y ffit yn cael ei ddefnyddio ar gyfer chi-sgwâr a ddiffinir fel y canlynol. So ni'n gallu dweud bod chi-sgwâr yn hafal I, mae hwn yn bras amcan ystadegyn chi-sgwâr, mae fe'n hafal I swm o I yn hafal I 1 I M o I tynnu AI wedi sgwario wedi rhannu gyda AI. Now, OI yw, yn Saesneg bydd fe'n cael ei alw yn observed frequency, a hwn yw yr amlder dan sylw.
AI wedyn ni, i chi dod o draws yn barod, yw'r amler disgwyliedig, neu'r nifer disgwyliedig, a mae fe'n E oherwydd yn Saesneg bydd fe'n expected frequency. A sy'n amnewid rhywun mewn i'r tab, mewn i'r fformula hyn, a ni'n gallu gweithio mas brasamcan ystadegyn Chi-Sgwâr ar gyfer llwyddiant y ffit. Dyma enghraifft gyntaf o sut ni'n mynd i ddefnyddio y fformula yma a'r table wedyn ni i gwneud prawf llwyddiant y ffit fan hyn. So, mae'r enghraifft yma yn gweud, pan mae pys per sydd gan blodau coch yn cael ei chroesi gyda pys per sydd gyda blodau glas, mae cenhedlaeth nesaf P, pys per gyda blodau coch, glas a porffor, gyda cyfraddau cwarter, cwarter a hanner. So, rhain yw ein tebygolrwydd disgwyliedig ni, sef cwarter ar gyfer coch, cwarter ar gyfer glas, hanner ar gyfer porffor. Mewn arbrawf, ceir 84 coch, 92 glas a 157 porffor. Nawr rhain yw y nifer dan sylw, yr observed frequency, na faint ni wedi cael mewn arbrawf. Cwestiwn yn gofyn, gan ddefnyddio lefel arwyddocâd o 500, felly byddwch chi'n dod o draws lefel arwyddocâd yn eich gwaith ystadegaeth profi ragdybiaethau mlwyddyn 12 ac hefyd mlwyddyn 13 wrth gwrs. Ni fod penderfynu os mae canlyniadau yn cefnogi y theori. Felly, ein cam gyntaf ni yw i cyfrifo nifer disgwyliedig. Felly mae tebygolrwydd disgwyliedig gyda ni. Felly cyn bod ni gallu cael y nifer disgwyliedig am coch, glas a porffor, mae angen cyfansymu yna ni. Felly cyfanswm fan hyn yn yr arbrawf oedd ni 84, adio 92, adio 157, a mae 333 i gyd. Nifer disgwyliedig ar gyfer coch. So tebygolrwydd disgwyliedig ar gyfer coch yw cwarter. So cwarter o 333, byddwn yn rhoi 83.25. Cwarter hefyd ar gyfer glas, felly mae yna eto'n 83.25. A wedyn hanner o 333, sef 166.5 ar gyfer porffor. Felly rhain ei gwerthoedd AI ni ar gyfer coch, glas a porffor. Felly, y cam nesaf, sef cam 2, yw i defnyddio ein fformula ni i cyfrifo brasamcan ar gyfer Chi-Sgwâr. Felly, dyma beth oedd y fformula. So, oedd e'n OI tynnu AI wedi sgwario, rhannu gyda AI a swm pob un o'r reina wedyn. So, fan hyn oedd yna tair canlyniad gen ni, sef coch, glas a porffor. Felly, sy'n edrych ar y coch yn gyntaf, oedd OI yn 84, hwnna oedd beth oedd wedi digwydd yn arbrawf. Nethon ni cyfrifo AI fo'n 83.25, felly ni 84 tynnu 83.25 wedi sgwario rhannu gyda 83.25. Adio wedyn ni, achos ni eisiau swm ein canlyniadau ni i gyd, so adio yr un glas, so glas oedd yn yr arbrawf oedd 92, ond ni wedi cyfrifo AI fo'n 83.25, a wedyn gyda porffor oedd OI yn 157 a gyfrifo ni AI fo'n 166.5. A gweithio rhain i gyd mas, ni cael ateb o 1.468, Felly, ar ôl i ni yna, ni wedyn yn gofod cymharu y canlyniad yma gyda'r lefel arwyddocâd. Nawr, lefel arwyddocâd ni o 500, bydde hwn yn golygu gwerth P o 1 tynnu 0.05. So 500 yw 0.05, 1 tynnu hwnna, mae'n rhoi 0.95 i ni ar gyfer gwerth P. Gwerth V ni yw bob amser mewn sefyllfaoedd fel hyn, 1 yn llai na faint o ganlyniadau sydd gyda ni yn y data. So fan hyn, ond yna 3 canlyniad, so ni coch, glas a porffor. Felly gwerth M ni oedd 3, mae V wastad 1 yn llai na hwnna. So V yw M tynnu 1, sef 3 tynnu 1 sydd yn mynd i fod yn 2. Ni wedyn, gan bod nawr gen ni gwerth P a gwerth V, ni chi'n mewn i'r tabl, a ni'n gallu gweithio mas y tebygolrwydd o Chi-Sgwâr gyda V yn haflu 2, llai na C, so ni'n wylo am gwerth X fan hyn, ni cymharu fe gyda y Chi-Sgwâr ni wedi cyfrifo, yn haflu 0.95. Felly dyma'r tabl, V yw 2, gwerth P yw 0.95, a maen nhw'n gyfateb i 5.991 fel gwerth X.
Felly, fi chi gweud bod tebygolrwydd o chi-sgwâr gyda fi'n haflu 2 yn llai na 5.991 yn haflu 0.95. Nawr, os fi'n cymharu 5.991 gyda 1.468, yn amlwg, mae 1.468 yn llai na 5.991. Felly mae hwn yn golygu, os mae'n llai na, a byddwch chi'n gwybod hwn o'ch gwaith ystadegau o flwyddyn Mathemateg gymhwysol a hefyd Mathemateg gymhwysol B, mae hwnna'n cefnogi'r theori, felly byddwn ni yn cefnogi'r theori fan hyn sydd wedi cael ei ddatgan yn y cwestiwn. Dyma enghraifft arall i chi. Yn yr enghraifft yma, mae 4 cinog yn cael ei daflu 100 gwaith. Mae nifer y pen yn cael ei cyfnodi fel y gwelwyd isod. So rhain yw ein OIs ni ynddo fe. Rhain yw'r observed frequency, beth sydd wedi digwydd yn yr arbrawf. So nifer y pen, 5 gwaith oedd e heb glanio ar pen o gwbl, glanio ar pen 1 gwaith, allan o'r 4 cinog wrth gwrs, 23 gwaith, 2 pen, 39 gwaith, 3 pen, 19 gwaith, a 4 pen, 14 gwaith. So fan hyn, mae'n gofyn i ni gan ddefnyddio lefel arwydd y card o 2.5%, profwch yr hypothesis bod y 4 ceiniog yn di-duedd. So bod y 4 ceiniog yn di-duedd fan hyn. So, mwyn gweithio hwn mas, be ni'n gallu gwneud yn gyntaf yw eto cyfrifo nifer disgwyliedig. So mae OI bob amser yn mynd i goffo gael ei roi i chi. Ac os hwnna beth sydd wedi digwydd mewn arbrawf. So sy'n ffordd i ni'n cael y gwybodaeth na, ond i fa bod y cwestiwn yn roi e i ni. So mae OIs gyda ni, iawn. Nawr, fe ni'n argyfwyd mas yw beth yw nifer disgwyliedig, a ni'n defnyddio tebygolrwyddau arferol eto, byddwch chi wedi wneud yn Mathemateg gymhwysol A, pan ych chi'n uned o waith tebygolrwydd fan hyn. So nawr fi'n ei gyntaf, so nifer disgwyliedig, eto, yr un cam ar yr enghraifft diwetha. So, yn gyntaf, nifer y pen yn 0, sef dim pen. Bydd hwnna bydde'r tebygolrwydd o dim pen, dim pen, dim pen, dim pen. Fi wedi sgwennu fan hyn fel per dash, per dash, per dash, per dash. A mae'n mynd i fod yn hanner, lluosi hanner, lluosi hanner, lluosi hanner, neu hanner i'r power o 4 sydd yn 1/16. Os fi wedyn yn gweithio mas nifer disgwyliedig yn gyfer dim pen, mae'r arbrawf yn cael ei wneud 100 o weithiau. Felly 100 lluosi 1/16 bydde 6.25. So byddwn ni'n disgwyl fydde ddigwydd 6 gwaith os ni'n targoni fe. Nesaf, fe eisiau fi gweithio mas y tebygolrwydd o cael 1 pen. So hwn bydde tebygolrwydd o pen, dim pen, dim pen, dim pen. A wrth gwrs mae yna 4 ffordd o ysgrifennu pen, dim pen, dim pen, dim pen. So eto, mae tebygolrwydd yn mynd i fod yn hanner, lluosi hanner, lluosi hanner, lluosi hanner. So hanner i'r power o 4. Ond gan mae 4 ffordd o ysgrifennu y canlyniad yma, mae'n mynd 4 lluosi gyda hanner i'r power o 4 sy'n mynd i fod yn 1/16 lluosi 4 sy'n 4/16, a mae hwnna'n symleiddio i fod yn gwarter. Mae hwnna'n golygu wedyn i gweithio mas y nifer disgwyliedig, mae fe'n cwarter o 100 sy'n mynd i fod yn 25 wrth gwrs. So ni'n disgwyl bod hwn yn digwydd 25 gwaith allan o 100. Nesaf yw tebygolrwydd o cael 2 pen. So hwn yw tebygolrwydd o pen, pen, dim pen, dim pen. Mae yna 6 ffordd o ysgrifennu y gyfuniad yma. Felly 6 lluosi gyda hanner i'r power o 4 bydde hwn, sy'n mynd i fod yn 6/16 sy'n symleiddio i 3/8. Ac eto, y nifer disgwyliedig bydde 3/8 o 100 sy'n mynd i roi 37.5. 3 pen yw pen, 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 dim pen. Mae yna 4 ffordd o ysgrifennu'r gyfuniad yna, felly 4 lluosi hanner i'r power o 4 sydd yn 4 allan o 16 sydd yn cwarter. Eto, y nifer disgwyliedig fan hyn bydde cwarter o 100 sydd yn 25. A'r un ola wedyn yw bod ni'n cael 4 pen, pen ni'n saflu 4 don arian, sef tebygolrwydd o pen, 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 sydd jyst mynd i fod yn hanner i'r power o 4 sy'n 1/16, a nifer disgwyliedig fan hyn bydde 100 lluosi 1/16 sydd yn 6.25. Felly, yn sefyllfa yma, oedd angen i ni gweithio mas y tebygolrwyddau. So, yn yr enghraifft gyntaf, oedd y tebygolrwydd wedi cael ei roi i ni fan hyn, a mewn lot o gwestiynau arholiad, mae rhaid i chi cyfrifo fe eich hunain. A wedyn gweithio mas y nifer disgwyliedig o fyna. Felly, cam 2 wedyn ni yw i gweithio mas
Chi-Sgwâr gan ddefnyddio ein fformiwla ni. Felly, ni'n mynd i wneud ar gyfer bob canlyniad, so nifer y pen yn dim, 1, 2, 3 a 4, so yna 5 canlyniad gwahanol. Ni'n mynd i wneud OI tynnu AI wedi sgwario, rhannu gyda AI, a wedyn adio yr 5 canlyniad gyda'i gilydd. Felly byddai'n edrych rhywbeth fel hyn. So, enghraifft ar gyfer dim pen, yw'r un cyntaf, o'n ni wedi cael, yn y tabl reiddiol, oedd dim pen wedi digwydd 5 gwaith. O'n ni wedi gweithio mas taw nifer disgwyliedig oedd 6.25, felly bydd yn 5 tynnu 6.25, wedi sgwario, rannu gyda 6.25. A wedyn mae dyn ni canlyniad ar gyfer 1 pen, 2 pen, 3 pen a 4 pen fyna hefyd. So, yr OIs yw'r rhifau cyntaf sydd wedi dod allan o'r tabl gath i roi yn y cwestiwn. Yr AIs wedyn wnaethon ni cyfrifo yn y sleid diwethaf. Os ni'n gweithio'n mas ar y cyfrifiannell, mae fe'n rhoi gwerth chi-sgwâr ni o 11.52. Cam nesaf wedyn ni yw i ddefnyddio'r lefel arwyddocâd o 2.5% a defnyddio ein tablau ni mwyn trio cymharu gyda'r gwerth yma i weld os ni wedi profi'r hypothesis neu beidio. Felly, ni'n cymharu gyda'r lefel arwyddocâd. Felly fan hyn, lefel arwyddocâd o 2.5% yn golygu bydd y gwerth P ni yn 1 tynnu, so 2.5% fel digolyn yw 0.025, 1 tynnu 0.025 yw 0.975. Gwerth fi, na fan hyn mae gyda fi 5 canlyniad gwahanol. Felly fi wrth gwrs yw y nifer y canlyniadau tynnu 1, so M yw nifer y canlyniadau sydd gyda ni fan hyn. 5 tynnu 1 yw 4, so gwerth fi yw 4. Felly ni'n chwilio amdano tebygolrwydd o chi-sgwâr gyda fi yn 2. Sori, mae yna camgymeriad fyna. Fi yn haflu 4, dyle hwnna i fod. Newn ni addasu hwn, so i osgoi unrhyw confusion fan hyn. So mae fi yn 4 fyna. Y llain y C sy'n haflu 0.975. Felly, ni'n mynd i'n tabl. Fi yn 4 sy'n gywir wrth gwrs. 0.975 i ni chwilio amdano fan hyn, a mae hwnna'n gyfateb i 11.143, sy'n debyg iawn i 11.52. Ond, so ni chi'n gweud, bod tebygolrwydd o chi-sgwâr gyda fi'n haflu 4 yn llai na 11.143 yn hafal i gwerth P o 0.975. Felly, mae 11.52 sef ein canlyniad ni yn fwy tro hyn na 11.143, a mae hwnna'n profi bod yr darnau arian yma ddim yn di-dieth, achos byddwn ni'n gwrthod yr hypothesis 0, sef bod nhw yn di-dieth, a byddai hwn yn gweud ni bod rhaid ni derbyn y hypothesis arall bod nhw yn di-dieth, bod nhw ddim yn di-dieth fan hyn. Trydydd enghraifft i chi. Mae prifysgol wedi gwahanu mewn i gyfadrannau celfyddydau, peirianneg, diniaethau, y gyfraith a gwyddoniaeth. Niferoedd y myfyrwyr yn y gyfadrannau yma oedd 1,300, 800, 1,100, 500 a 1,400. Nawr rhain yw ein hwn yw niferoedd y myfyrwyr yn y gyfadrannau. Mae wedyn mynd ymlaen i weid mae holiadau yn cael ei roi i'r myfyrwyr ynglyn â defnydd y llyfrgell. Oedd 300 ateb cyntaf yn cynnwys 101 wrth myfyrwyr celfyddydau, 30 wyth peirianneg a 69, 17 ac 83 oddi wrth y myfyrwyr yn y gyfadrannau eraill. Gan ddefnyddio lefel arwyddocâd o 0.1%, profwch os mae'r atebion yma yn rhoi cynrychiolaeth di-dieth o'r myfyrwyr yn y prif ysgol. Felly, cam 1, nifer disgwyliedig. Fan hyn, mae gyda ni cyfanswm allan o'r holl gyfadrannau o 5,100 o fyfyrwyr. Ni'n adio lan 1,300, 800, 1,100, 500 a 1,400. Mae angen i wedyn ni gweithio mas ar niferoedd disgwyliedig. Beth byddwn ni'n disgwyl i gael os o'n ni'n cymeryd sampl allan o 300. So, enghraifft, yr nifer disgwyliedig ar gyfer celfyddydau, neu celf fi wedi sgwennu fe fel hyn, yw mae dyn ni 1,300
allan o'r 5,100. So hwnna yw tebygolrwydd, a fi lluosio nhw wedyn gyda 300. So sampl o 300 sy'n gyda fi fan hyn. Nawr, allan o'r 300 oedd yna 101. Nawr, fi gweithio mas fan hyn 1,300 allan o'r 5,100. Lluosio gyda 300 bydde 76.4706. So hwnna yw nifer disgwyliedig, sef yr AI ar gyfer celf. Yr OI wedyn ni, wrth gwrs, bydde 101. Achos na faint oedd wedi ymateb. Fi eisiau gwneud hwnna wedyn ni, so gweithio mas AI ar gyfer bob adran arall hefyd. Felly peirianneg, byddwch chi'n gwneud 300, lluosi 800 dros 5,100. Diniaethau, eto, 1,100 allan o 5,100, wedi lluosi gyda 300, a mae 64.7059. Y gyfraith, 500 allan o 5,100 lluosi gyda 300. Celf, 1,400 allan o 5,100 lluosi gyda 300. A wedyn, ni'n rhoi gwybodaeth yma i gyd yn y ffordd. So, rhain yw sut ni'n cyfrifo AIs. Mae'r OIs yn cael ei roi i ni yn y cwestiwn. Fe'n edrych rhywbeth fel hyn. Okay? So, celf oedd dim yn ei ganol oedd yn gyntaf. So, oedd e'n gweud wrthyn ni bod OI ond mae 101 person wedi ymateb i'r holiadur. Nifer disgwyliedig o'r niferoedd sydd gyda ni allan o'r 5,100. Ond ni wedi cyfrifo i fod yn 76.4706. So, mae'n 101 tynnu 76.4706. wedi sgwario rannu gyda 76.4706. A fi'n gedi peirianneg oedd yr ail un, y diniaethau, y trydydd un, y gyfraith, a wedyn celf oedd yr un olaf gyda fi wedyn ni. So chi'n gweithio nhw gyd mas yn unigol, adyn nhw gyd gyda'i gilydd i gael y swm, a wedyn ni'n cael chi-sgwâr i fod yn 19.57991. Cam 3 wedyn ni. Felly cam 3 yw i cymharu gyda lefel arwyddocâd. Nawr fan hyn lefel arwyddocâd o 100. Felly hwnna'n golygu bod P yn haflu 1 tynnu 0.01 sy'n mynd i roi 0.99 i ni. Gwerth fi fan hyn, eto fan hyn oedd na 5 canlyniad gyda ni, 5 gyfadran gwahanol. Felly gwerth fi bydd 5 tynnu 1 sydd yn 4. Felly ni'n chwilio amdano tebygolrwydd o chi-sgwâr gyda fi yn haflu 4 yn llai na C yn haflu 0.99. Felly, as ni'n mynd y tabl, fi yn 4, P yn 0.99, ond mae'n gyfateb i 13.277. Felly, ni'n chwilio am yr ateb yw, y tebygolrwydd o chi-sgwâr gyda fi yn 4 yn llai na 13.277 yn haflu 0.99. Mae hwn yn golygu mae 19.5799 yn fwy na 13.277, felly dyw hwn ddim yn mynd i fod yn duedd yn yr enghraifft yma. Dyma rhan 2, y cyflwyniad ar y dosraniad Chi-Sgwâr. Yma ni'n mynd i ffocysu ar data sydd wedi cael ei arddangos mewn tabl. So mewn llawer o'r cynfapurau, ni wedi gweld cwestiynau fel rhai wnaethon ni drafod yn rhan 1, ond hefyd mae yna fel arfer ail gwestiwn chi-sgwâr i gael hefyd mewn rhai papurau, sef mae data wedi cael ei arddangos mewn tabl. A mae ambell beth ni wedi goffi wneud yn wahanol yn y cwestiynau yma mwyn bod ni'n gallu ei ddatrys yn llwyddiannus. Cyn i fi cael ymlaen, just nodyn bach cyflym amdano gwefan Carlam Cymru, sef carlam.cymru /CE/. Fyna, os chi'n chwilio am fideos i helpu chi baratoi ac i adolygu am eich profion a'ch arholiadau chi, mae llwyth o fideos fyna mewn amrywiaeth o destunau gwahanol ar draws y pynciau lefel A i chi fyna. Ni'n mynd i dechrau off trwy edrych ar cwestiwn 6 o papur arholiad haf 2018. Felly yma oedd yr data wedi cael ei roi mewn tabl fel hyn. So mae hwn yn gweud, myfyriwr sy'n ystyried dewisiadau ar gyfer y dyfodol yn casglu data am addysg a chyflog. Mae'r tabl is yn dangos y lefel uchaf o addysg wedi ei chyrraedd ar dosbarth cyflog salary bracket ar gyfer hap sampl o 664 o bobl.
Felly mae 'da ni cyflog ar yr ochr chwith fyna, a mae 'da ni gymwysterau gwahanol ar y top hefyd fel chi'n gallu gweld. A mae cyfansymiau gen i wedi ar diwedd y rhesi i gyd ac ar gwaelod yr colofnau i gyd fyd. A mae'n mynd i fod yn bwysig iawn i ni gallu gwneud ein gwaith cyfrifo ni nes mlaen nawr. Felly, y cwestiwn cyntaf yw, trwy gynnal prawf Chi-Sgwâr ar gyfer annibyniaeth, mae myfyriwr yn ymchwilio i'r berthynas rhwng y lefel uchaf o addysg wedi cyrraedd a'r cyflog sy'n cael ei ennill. Nodwch y rhagdybiaeth 0 a'r rhagdybiaeth arall. Nawr, yn y cwestiwn yma, mae'n gofyn i rhagdybiaeth 0 a rhagdybiaeth arall. So ni'n mynd i fod yn profi hypothesis fan hyn, profi rhagdybiaeth fel yn yr un strwythur a byddwch chi wedi wneud y Mathemateg gymhwysol A a Mathemateg gymhwysol B. Felly, dyma beth fy'n edrych fel. So mae hwn yn gweithio ni yw, mae fyddwn nhw'n chwilio berthynas rhwng y lefel uchaf o addysg wedi cyrraedd a'r cyflog sy'n cael ei ennill. So, yr cysylltiad rhwng cyflog a cymwysterau neu addysg person. Felly fan hyn, H0 byddwn ni'n dweud bod yna ddim cysylltiad. So nid oes cysylltiad rhwng y lefel uchaf o addysg wedi cyrraedd a'r cyflog sy'n cael ei ennill. H1 wedyn yw y gwrthwyneb o hwnna, sef bod yna gysylltiad rhwng y lefel uchaf o addysg wedi cyrraedd a'r cyflog sy'n cael ei ennill fan hyn. Felly mae'n eitha sy'n H1 a H0 yn eitha rhwydd i weithio mas yn yr enghreifftiau yma. Rhan B, fan hyn, oedd ail tabl gyda ni, a mae'r tabl yma yn dangos niferoedd disgwyliedig ar gyfer pob eitem o ddata yn y dabl gyntaf. So, y tabl cyntaf wrth gwrs yn rhoi niferoedd i ni. So, hwn yw'r niferoedd disgwyliedig. So, mwyn gallu gweithio hwn mas, fan hyn mae'r cyfansymiau yn bwysig yn y fe. So, mae yna un le ar goll, sef gwerth K fan hyn, sef ni eisiau gweithio mas AI ar gyfer bod rhywun yn ennill llai na 20,000 a bod llai na 5 tygau gyda nhw. Felly, os ni'n mynd i'r tabl reiddio, oedd gen ni cyn rhan A. So, beth ni goffo gweithio mas yn gyntaf fan hyn yw, gan bod y data yma mewn tabl, y ffordd ni'n mynd i cyfrifo fe yn mynd i fod yn wahanol. So, hwn yw beth sy'n wahanol o beth ni'n gwneud o'r blaen. So, fan hyn, i gweithio mas AIJ, byddwn ni'n gwneud cyfanswm y rhesi wedi lluosi gyda cyfanswm rhes I, lluosi gyda cyfanswm colwm J wedi rannu gyda maint y sampl. Felly, ar gyfer y res o llai na 20,000, mae gen i cyfanswm. Ar gyfer y golofn o llai na 5 tygau, mae gen i cyfanswm. Maint y sampl yw cyfanswm popeth o fer gwaelod dde y tabl reiddiol. Felly, os ni'n mynd o'r tabl reiddiol, ni'n cael y gwybodaeth yma. So, oedd 108 oedd cyfanswm oedd gyda oedd yn ennill llai na 20,000. 71 oedd y cyfanswm oedd gyda llai na 5 tygau. Felly, lluosi ni mewn rannu gyda cyfanswm y data i gyd oedd yna 664 person yn y sampl i gyd. So, chi'n lluosi a rannu, a mae'n rhoi ateb i fi o 11.55 i 2 lle-degol fan hyn. So, mae'n fformula eitha pwysig sydd falle angen i chi ddysgu fyna ar gyfer data mewn tabl. Mae'n ffordd wahanol o'i gyfrifo fe i gymaru gyda'r cwestiynau wnaethon ni yn rhan 1. Ni wedi rhoi hwn i 2 lle-degol hefyd achos mae pob gwerth arall yn y tabl i 2 lle-degol. Cwestiwn C wedyn ni. Hwn yn gweud, dyma allbwn cyfrifiadurol cyfriwch gwerthoedd M ac N. So, os chi'n sylwi fan hyn, mae'n gweud yn eitha glir be ni goffo gweithio mas fan hyn, sef cyfraniadau Chi-Sgwâr. A mae 2 ar goll dyn ni. Mae M ar goll fan hyn, a mae N ar goll fan hyn. Iawn. Nawr mae fe'n rhoi cyfanswm y Chi-Sgwâr i fi ar gyfer popeth, sef swm y gwerthoedd yma i gyd. Mae'n 19.61301. DF fan hyn. Nawr DF yw graddau o rhyddid, sef gwerth fi. So, os chi'n gweld DF mewn sefyllfa fel hyn, hwnna yw ein graddau o rhyddid ni, a hwnna yw, yn Saesneg, degrees of frequency, y graddau o rhyddid. So, hwnna yw, fi ni yw 8 yn y cwestiwn hyn, a gwerth P ni wedyn yw 0.0119. Ond be ni gofio gweithio mas yw cyfraniadau Chi-Sgwâr unigol ar gyfer llai na 20,000 o gyflog,
50 neu'n fwy, a wedyn mwy na 60,000 o gyflog a cymwyster o'r raddedig. Felly, i wneud ni, ni'n mynd i defnyddio'r fformula yma. So chi'n gweithio nhw mas y darnau unigol fan hyn, sef yr amlder, tynnu'r amlder disgwyliedig, rannu wedyn, amlder tynnu amlder disgwyliedig wedi sgwario, sef OI tynnu AI wedi sgwario, wedi rannu gyda AI. Os fi'n neud hwnna, am M, so amlder fi oedd 32, wedi tynnu wedyn ni gyda amlder disgwyliedig o 24.23. Felly ni'n defnyddio data o'r tabl reiddio a wedyn data o'r tabl yn cwestiwn B ar gyfer AI. So tabl reiddiol oedd 32 yn dod o, yr tabl yn cwestiwn B oedd 24.23 sef AI's ni, a os ni'n gwneud 32 tynnu 24.23 wedi sgwario rannu gyda 24.23, ni'n cael ateb M o 2.491651. Neud yr un peth wedyn gyfer N. So os ni'n mynd mewn i'r tabl reiddiol, oedd OI ni fyna yn 5, oedd AI wedyn yn y tabl yn rhan B yn 9.20, ac os ni'n amnewid i mewn i'r fformula, ni'n cael N yn 1.917391304. A hwnna yn debyg iawn i'r ffordd byddwch chi wedi cyfrifo nhw yn rhan 1. Cwestiwn Ych wedyn. Heb wneud rhagor o waith cyfrifo, esboniwch sut gafodd Chi-Sgwâr yn haflu 19.61301 yr ystadegyn prawf Chi-Sgwâr ei gyfrifo. Wel, fel nes I sôn gynnau, hwn yw swm y gwerthoedd I gyd o'r darn diwethaf. Felly, os chi'n adio I fyny pob gwerth yn y tabl yn rhan C, byddwch chi wedyn yn cael gwerth yr ystadegyn Chi-Sgwâr yma. So, cafodd cyfraniadau Chi-Sgwâr ei hadio I gael 19.61301 sydd angen fyna. Rhan 2 wedyn ni, rhowch sylwadau am y gwerthoedd yn y golwm llai na 5 tegau yn y tabl yn rhan C. So, os ni'n edrych yn rhan C ar y gwerthoedd llai na 5 tegau, chi gweld fyna, mae cyfraniadau mwyaf yn y golwm llai na 5 tegau yn dangos bod mwy na disgwyl yn y categori llai na 20,000 a llai na disgwyl yn y categori mwy na 60,000. Jyst cwestiwn fyna ar edrych ar y data a trial ei ddadansoddi oedd hwnna. Man o rhanda, mae'n gweud mae myfyriwr yn dweud bod y lefelau uchaf o addysg yn arwain at y swyddi sy'n talu fwyaf. Rhowch sylwadau i'r fanwl gywirdeb gosodiad y myfyrwyr. So, os chi'n edrych ar y data, chi'n gallu gweld yn glir bod mae'r gwerth P yn llai na 0.05 gyda ni fan hyn, sy'n awgrymu bod cysylltiad rhwng y lefel uchaf addysg wedi chyrraedd a'r cyflog sy'n cael ei ennill. So, os chi'n meddwl amdano gwerth y lefel arwyddocad o 5%, so os chi'n edrych ar y gwerth P, mae fe'n llai na 0.05 yn yr ystadegau sy'n cael ei roi ar ddiwedd y tabl olaf. Felly mae hwnna'n golygu bod cysylltiad I gael, bod ni yn gwrthod H0, sef ein rhagdybiaeth 0 ni, ac yn derbyn H1 yn y sefyllfa hyn. Dyma enghraifft ychwanegol I chi o data sydd wedi cael ei roi mewn tabl lle mae rhaid ni ddefnyddio dosraniad Chi-Sgwâr eto fan hyn. So, dyma'r gwestiwn I chi. Mae'n gweud mae poblogaeth mawr yn cynnwys yr un nifer o ddynion a menywod. Mae 40% o bob rhyw gyda gwallt D. So, mae hwnna'n pwynt pwysig fan hyn. Mewn sampl o 100 o aelodau o'r poblogaeth, mae 23 menyw o gwallt D, 18 dyn a gwallt D gyda 36 menyw arall a 23 dyn arall. Penderfynwch os mae'n digon o dystiolaeth a lefel o 5% bod y sampl heb ei ddewis ar hap ar ran lliw gwallt. Felly, fan hyn, mae lot o wybodaeth yn y gwestiwn yma. Mae'r mwyafrif o wybodaeth yw ein OI. Os mae'n gweithio ni mewn sampl o 100. Fan hyn, mae'n gweithio ni niferoedd sydd o menywod a gwallt D, dynion ac yn y blaen. So, yna yw OIs ni ar gyfer y cwestiwn yma. Mae AI yn dod o'r ffaith bod yna 40% o bob rhyw gyda gwallt D. Nawr, mae hwn bach yn wahanol I beth o'n I wedi defnyddio yn yr enghraifft yn y cwestiwn cyn papur diwethaf. So, fformula gyda ni yn y cwestiwn cyn papur diwethaf o gweithio mas AI, yn dod, AIJ, sef 0.5 sef
o'n i'n lluosi nifer yn y rhesi gyda nifer yn y colofnau rannu gyda cyfanswm y data i gyd. Dim rhaid ni wneud hwnna fan hyn. Ni'n gallu creu tabl i arddangos y gwybodaeth yma, ond ar gyfer yr AI, mae'n gweud wrthyn ni bod 40% o bob rhyw. So mae hwn bach yn wahanol i'n diwetha, lle ni ddim yn mynd i goffa mynd a ddefnyddio'r fformula yna gyda'r rhesi a'r colofnau a'r cyfanswm i gyd fan hyn. Felly, yn gyntaf, so dwi heb gofyn am y rhagdybiaethau fan hyn, ond fi'n credu mae fe werth rhoi nhw lawr, fel arfer yn y cwestiynau cyn bapur, maen nhw yn gofyn am rhain. So H0 yw'n rhagdybiaeth 0 bod y sampl wedi i ddewis ar hap. Okay. Nawr mae'r cwestiwn yn gweud, penderfynwch os mae yna digon o dystiolaeth a lefel 5% bod y sampl wedi i ddewis ar hap. So ni'n mynd i weid, H0 yw bod e wedi cael ei ddewis ar hap, H1 wedyn yw bod e heb ei ddewis ar hap. So bydd H1 wastad y gwrthwyneb o H0 bob tro fan hyn. So yna yw'n rhagdybiaethau ni. Nawr, os fi'n edrych ar nifer wedi ar sylwi, hwn yn gwybod sy'n y cwestiwn, mae'r tabl yn edrych fel hyn. Iawn. So mae gyda ni, hyn yw OIs ni. So mae dim yn gweithio ni bod yna 18 dyn a gwaith D. Mae yna 36 menyw arall a 23 dyn arall, sy'n golygu wedyn mae 23 menyw hefyd y gwaith D, sori. Os ni'n gweithio mas ein cyfansymau ni, mae fe gweud wrthyn ni bod y cyfanswm o 41 person y gwaith D. Mae yna 59 person gyda lliw arall sy'n rhoi cyfanswm o 100 i fi. Mae fe hefyd yn rhoi cyfanswm o 41 dyn a mae yna 59 menyw. I gweithio mas AI wedyn ni, gan bod cyfansymau gyda fi, nifer y ddynion, nifer y menywod, nifer y gwaith D, nifer y lliwiau arall, fi chi jyst gweithio mas 40% o bob rhyw gyda gwaith D. Felly, ar gyfer AIs, bydde 40% o'r dynion sydd gyda gwaith D. So 40% o 41 bydde hwnna. A wedyn, ar gyfer y menywod, bydde 40% o 59. A wedyn y gweddill, sef 60%, bydde y lliwiau arall. Felly, os ni'n gweithio yna mas, mae AIs fi mynd i edrych fel hyn. So, os fi'n gweithio mas 40% o 41, fi'n cael 16.4. 40% o 59 wedyn ni yw 23.6. A wedyn y lliw arall yw'r gweddill yn y fe. So mae rhaid i nifer y dynion adeiladu 41, rhaid i nifer y menywod adeiladu 59. Felly fi'n cael y gwerthoedd yma trwy defnyddio'r ystadegau na. So fe'n rhoi yr tebygolrwydd disgwyliedig i fi yn y cwestiwn, felly fi'n defnyddio hwnna i gweithio mas y nifer disgwyliedig wedyn ni. Cam 2 wedyn, yw i defnyddio'r gwybodaeth yma, sef ein tabl ni o OIs, ein tabl ni o AIs mewn i'r fformula i gweithio mas Chi-Sgwâr. So byddai'n edrych fel hyn. Iawn. So mae gyda ni beder ystadegau fan hyn. Mae gyda ni dynion gyda gwaith D, menywod gyda gwaith D, dynion gyda lliw arall, menywod gyda lliw arall. Felly, ar gyfer enghraifft, dynion gyda gwaith D, mae yna 18 dyn gyda gwaith D yn y sampl. A nifer disgwyliedig oedd 16.4, felly ni 18 tynnu 16.4 wedi sgwario, rannu wedyn gyda 16.4. Yr un peth ar gyfer menywod gyda gwaith D yw'r un nesaf, dynion gyda lliw arall a wedyn menywod gyda lliw arall. Os chi'n gweithio hwnna gyd mas, fel swm, chi'n cael 0.28556 ar y diwedd fyna. Cam 3, ni wedyn yn mynd i cymharu hyn gyda y lefel arwyddocâd. Felly oedd e'n rhoi lefel arwyddocâd o 5% i fi, sy'n golygu bod gwerth P mynd i fod yn 1 tynnu 0.05 sy'n rhoi 0.95. Nawr fi, yn y sefyllfa yma, mae eisiau fi cyfrifo gwerth fi. Nawr, i gael fi, pan mae dy fi gwybodaeth mewn tabl fel hyn, mae angen, dwi ddim yn rhoi fi i fi. So yn y cwestiwn arholiad welon ni yn gynharach, oedd fi yn cael ei roi fel DF, degrees of frequency, graddau o'r rhyddid yng Nghymraeg, oedd yn cael ei roi i fi, ond dwi heb cael ei roi i ni fan hyn. Er mwyn cyfrifo fe, eto angen dysgu hwn sut i'n neud e. Chi'n tynnu un i ffwrdd o'r rhesi, un i ffwrdd o'r colofnau, a wedyn chi'n lluosi nhw gyda'i gilydd. So mae'n debyg iawn i'r ffordd o'n i'n neud yn rhan 1. So yn rhan 1 o'n i'n neud
y nifer o ddata tynnu 1. Fe fan hyn, mae dyn ni nifer o resi, so faint o data sy'n resi, nifer o data yn y colofnau. Tynnu 1 i ffwrdd o rheina, a fan i llosi nhw gyda'i gilydd i cael gwerth fi. So resi tynnu 1, so yna 2 res gen ni fan hyn, so 2 tynnu 1 yw 1, eto yna 2 colwm, 2 tynnu 1 yw 1, so 1 llosi 1 yw 1, so gwerth fi yw 1 fan hyn. Mae pyt gyda fi o 0.95, felly fi'n chwilio am y tebygolwydd o chi-sgwâr gyda fi yn haflu 2, fi yn haflu 1 dyle hwnna fod, ymddiheiriadau, mae'n gamgymeriad fyna, newn ni addasu hwnna. Dyle hwnna fod yn 1. Y llain y cy yn hafal i 0.95. Yn y tabl, mae gyda ni gwerth fi yn haflu 1 sy'n gywir. 0.95 yw gwerth P fi a mae hwnna'n gyfateb i 3.841 fel gwerth X fi. Nawr, fi chi sgwennu fe fel hyn, so chi-sgwâr gyda fi yn haflu 1 yn llain 3.841 yn haflu 0.95. Felly, fi'n cymharu hwn gyda'r ateb ges i. Nawr, yr ateb ges i fel frasamcan chi-sgwâr oedd 0.2856. Mae hwn lot yn llai na 3.841. Felly mae'n golygu does dim digon o tystiolaeth i ddweud bod y sampl heb ei ddewis ar hap yn y sefyllfa yma. So does dim digon o tystiolaeth i gwrthod H0 a derbyn H1. So ni'n aros gyda H0 fan hyn, bod e wedi cael ei ddewis ar hap. A dyna fe. Diolch yn fawr am gwylio'r fideo yma. Gobeithio bod e fod o helpu chi gyda'ch gwaith ar y dosraniad Chi-Sgwâr. Just nodyn cyflym eto i cyfeirio chi at gwefan carlam.cymru/blaenslaes. Hefyd, os chi'n defnyddio unrhyw un o'r cyfryngau cymdeithasol yma, sef Facebook, X, neu'r hen Twitter, Instagram neu YouTube, mae e-sgol a Carlam Cymru ar bob un o'r rhain, felly os chi'n gwneud ymchwiliad bach ar eu cyfer nhw, fe siŵr mi ddewch chi ar draws. Mae llawer o fideos ar y gwefan i helpu chi gyda'ch gwaith adolygu a paratoi ar gyfer eich aroliadau allanol yn yr haf. Diolch yn fawr, a siŵr o weld chi cyn bo hir mewn rhyw fideo arall.